IFM News. Lokal. Ayo, John, go ahead. Hi, the counter-landing live fire exercise, iti June 28, 2025. Iti headquarters at the 4th Marine Macusog Brigade, iti Camp Cape Boyador, Burgos, Ilocos Norte, kaspaset at the Archipelagic Coastal Defense Preparedness Exercise at the Philippine Marine Corps. Ito nga military exercise kat indaulwan at the Philippine Navy Northern Luzon Command, AFP Marine Battalion Landing Team 8 Ken 10, babay ti Panangimaton, ti Northern Luzon Command AFP, pakiramanan ti presensya ti lokal na gobyerno iti Iliti Burgos, ken personal nga natandara na dagiti nasudumapay nga opisyales iti Ili. Ti counter-landing operations live fire exercise ket may sa kadagiti aktibidad. Sapno no masanay, ma-evaluate ti kapasidad ken mapapigsa ti pwersa. Iti Philippine Marine, nagserbi kadagiti operasyon tapno no maprotektaran ti pagilian, ken masalakniban dagiti seaport territory, pakairaman iti panagresponde da kadagiti kasapulan na tulong ti tao, wenagati awagan da iti humanitarian response. Itiket mang patalin na pa iti actual na combat ken mangpatidker, iti collective defense capability, iti nasa o a grupo. Damag iti Iliti Burgos, kadwa iti 99.5 as in the Wild Idol John, 15 tatak,